Smiješ? Tu si se zavukao. Ma šta se smiješ? Ajde, kreni. Ajde. Ma smiješko mali. Ajde, vrti se malo. Nije ti baš do toga. Hoćeš uzeti ovaj mali novčić? Hoćeš? Ćeš to? Ajde, uzmi to. Hoćeš? Može, naprijed, tako. Ajde. Naprijed. Aha, malo se okreneš. Kutija. Kutija. Od police, da? Nema ništa unutra. To je samo kutija. Srušit ćeš kutiju? Ajde, probaj. Ti to smiješno? A tu, jel ti bilo zanimljivo ova vrata malo dirati? Da. Kutija ti je malo više zanimljiva. Aha. Da. Sad ćemo ići po Filipa u školu. Kako se ti zoveš? Kaži Daniel. Daniel. Jesi ti Daniel? Da. Daniel. Pup. Okej. Malo si se bum bum. Dobro si. Moraš paziti, da. Kutija. Pa sad si se sav isfrustrirao. Gdje si? Hajde dođi ovdje do igračke. Do. Jaj, došao si do mame, bravo. Bravo, mali miš. Bravo. Dođi mami. Kaži bravo. Jej. Vidi kako se penješ na mamu. Bravo. A gdje su ti zubići mali? A gdje su? Se ljutiš? Da te uzmem, to hoćeš. Ajde, bok.